Biyag ti tao. Agpakpakaasiakan ka ipagdona. Kasapulan nga agtrabaho akiti lugar da kasinsin ko. Tala anak ngaglako iji pwesto da. Dakdakal ka nung amin ti sweldok ijay. Ngam ti sweldok dito nga agkat katulong. Kat, anya ita, Celia? Ako, awan ngamin pangibatsak kadananang kantatang ipag. Sikala ang tiyam mo kapangital ka kadakwada. Tanatay mo't tanday di kabsat ko nga asawam. Diyak ngamin kaya tapanawan idang awan kadwada ipag. Tadatay tiyempo asumro ti kabaw da no daduma. Anya? Iso ano mabalin? Makipagnadapay lang kan ka. No, okay lang ipag. Sige. Sa anak mo't anaimot ka. Managtulong nga. Iso, sige. Awatak ida dito'y balay. Agyaman na ipagdona. Kat, kaano ka nga rod nga agpasyudad? Inton bigatan ipagdona. Saan aga puta pinagnaad kayon dito'y balay? Kat agbyag kayo matan akaslad doon kandon niya. Agtrabaho kayo. Takabailan nyo pa'y tagtrabaho. Saan aga puta bakit kan lakay kayon? Kat mangan maturuglat aramidan yon. Doon na. Aglaba, agluto kan agdalos kayo dito'y balay. Nawatan nyo? Dona. Doon na. Ala, ingkay maturugan. Ha? Ay, nagsapa pa ilang. Paturugan na tayo. Mala, mapantan iti silid talakay. Nuan niya tibilin ti manugan ta. Masapul ngagtong palta. Tapno saan nga agungay. Ay, maturog tayo bakit? Tagtuglo pa ko. Agkararag tapay met nga umuna alakay. Saan taliwayan tagkararag. Sige nga ron. Agkidim ako. Tagkararag ka. Hoy, anya pa'y lagkukuhain nyo dito sila Joanna. Da kayo abakit kan lakay. Ha? Idlapan nyo ti silaw dito sila Jo. Mangirarit kayo iti kuryente. Dona! Ay, ala, hindi pa yung tanti silaw bakit? Sa tanto agkararag. Kumusta ka dito, Insan Celia? Nasaya at matinsan. Adulat na ti customer nga agatang kadagiti lako tayo. Uy, Insan, iso nga ganos ka ha? Nalaka ngamin dagiti lako tayo apasalubong. Iso nga ado ti gumatang. Wen nga rod insan. Ala, agan anos ka. Tan layunak ti sweldom, Insan. Hello, Celia. Hello, ipagdona. Impabulod ti kasinsin ko ti cellphone na. Iso nakaawagat. Kat, nagsweldo kan? Wen ipag. Ipauit mo na atan kasapulan mo't dananang kantatang ti kwarta. Taado ti paggastusan da. Ay, sige. Iso nga'y mawagat ti pawit kong ti sweldo. Sige nga rod, gumatangak iti vitamina kan agas da. Ipa-check up ko ida, aguyak da. O sige ipag. Ay, ano sampay lang dananang kantatang Sa anak pa nga rin makaawit na makumikumak. Wen, di ka madanagan. Diyak baybayan ida. Agyaman nakipag. O sige nga rodan, ipauit mo ti kwarta, tapno maipa-check up ko idan. O anya, nakasagana kayon? Nakarubot kayon, nanang, tatang? Wendo na. Alaan yun adagitay ilako yu aturon kan suman. At dapay tay inlutok alumpia. O, di yu liplipatan jay suka Ay, paglakuan mi nga, doon na. San may kabisado dito sa syudad. Ang mga mapukaw kami. Ay na, laklakayan kan bakbaketan kayon. Mapukaw kayo pa ilaang. Alakit din, mapan kayon. Tapno mailako yu amin jay isursur yu amirienda. Kan siguraduan nyo ang malako yu amin, Tano saan? Nasaysaya at laapumanaw kayon dito'y balay ko.
Kas jay gayam ti ugali day jay amanugang talakay. Nauyong mo't kayam. Mga roda, kasla na kasing-sing pamay ti di si bibiyag pa itanak ta. No kas day nga agpasyar day iti probinsya. Uwan nga road. Saan mo tunay ang matagtagari ide? Daldalira mo gayam. Mga roda, unget pa nga unget. Ay, santa ka nung agaw awi di jay balay na. No sana maibus tila ko ta. Nalakalat si solusyon day tabakay. Ne, apay, adam mo mapangilakwan taya. Kawan, kanin ta amin na. Tapno may busang bakit? Ay, naisos. Ad-adan nga agunget, ano ka nanta amin? Binilang na tila ko ta. Ay, huwag nga ruda. Mala, nituloy sa karudin, dagla ako. Uray ta, nakainanatan. Bakit? Nalakuyo amin alakuyo. Adadwa lumpia na bati do na. Nangibati kayo pa'y laang mat. Mala, kukuha yun ti do anabati. Sagay sa kayon, taiso ti tangdan nyo ang naglako. Ha? Ala, ingkay agpalasan, taada aramidan nyo. Tulungan dak nga agluto iti ilako yumanan, inton bigat. Hoy, nanang, tatang, agring kayon, aldawan. Agladaw-ladaw kayo ang maturog. Sa ita, nagrigat kayo ang mariing. Bumangon kayon, taingkay aglakon. Ay, lakay. Bumangon kan. Nagsapa pa ilang maramdama mo basit Didak pagpungtutan na Ha? Kasano ang maipaibos yu dagiti lako yu? No agpatay-patay kayo man? Ala, ingkay agkapen, tarumwar kayon. Darasin nyo! Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Kumusta dananang kantatang? Hello, Ipag. Nasayaat kami, mat. Mabali na kasaritak dananang kantatang, Ipag. Ay, ikwa. Nakaturog na ang salya. Ni, nagsapamatan? Wan, tapat paturugak ida iti masapa. Tama iparit ti agpuyat kadakwada. Ay, agan anus ka, Ipag, Wan, saan ang problema dita? Kaano nga ang sweldo ka? Inton umay alawas, Ipag. Kasaritam ti amom, tano mabalin. I-advance ng ti sweldom. Tani, awan itatang ko iti agas dananang kantatang. Sapay nagningi na dagiti agas kan vitamina da. Ha? Regular nga mi nga ipa-check up ko ida. Sige nga rod, Ipag. Kasaritak to ti kasinsin ko. O sige, tani adape aramidak. Teksan nakto no na ipauit mo ti kwarta, ha? Bye! Bye, Ipag. Ay, sus, nasip ngutin. Ngumapay adi kay pay laagawid, kakabsat. Masyapol nga minamay pa ibus mi lako mi kabsat. Ay, huwag kapsak. Ungtan na kami, di manugang may no saan mi amalako ng ito. Ay na, kakaasim ti pampamayan ni doon na kada kayo. Bakit kan lakay kayon? Ngam paglakwan na kayo pay laeng mo't. Mangmangag ko ti panangungungot na kada kayo. Tapasaray lumabas sak ije balayo. Saan mi balay day jay? Balay ti manugang me. Balayo kabsat. Ta ijay nga rod ti ayan nyo. Ken maysa, balay da iti day di asawa ng anak yu day jay. Ala kapsat, mapan kami. Ta, ipaibos mi pa ito lako may. At dapat basit ang nabate. Gatagak amin ng kabsat. Tapdo makaawid kayaw. Ay na. Ay, agyaman kami, kabsat. Sige, gulpiyam nga rodan. Nasaya at tanalako yu amin alako yu. Ala, ingkay agluton, tadyak pa'y nakaluto.
Agluto ti maysa, agsakdo met ti maysa. Tanaibos ti danom. Awan danom asim mangpat. Agsakdo kayo ijeruar. Tadda karga ti drum ijay. Sige, agluto kan ba ka sakdo. Sige nga, Rod, lakay. Hello, Ipag Donna. Kumusta kayon? Hello, Celia. Okay kami, Mat. Si Kangay, kumusta kan? Nasaya at matlata, Ipag. Dananang kantatangay. Kumusta damutan? Ay na, kaili ko ida makasaritan. Ay nakasaritam ko maidaang ni nakaturog damat kan. Anya? Ni, nalabos lang nga alas 6. Nakaturog dan. Wan, tamasapsapa damat maturog ipag. Anya? Awan tirumbang apagdanagam kadakwada. Tanasalun at da. Napigsada pa'y ipag. Aywan, kaano nga agpugit ka iti kwarta? Igatangak ko may tibado dananang kantatang. Tani, puro daan yung dagitibado da. May sa tipang pasyar da abado da. Ipasyar ko kumay da inton bigat. Kwa. O sige, taipawit ko ti sweldo kinton bigat, Ipag. O sige ipag, sa paong nga ipaw ita, tarumar kami. Ipasyar ko ita, tapno sa anda ang maboring dito balay. O sige, Ipag. Okay nga ron, bye! Bye! Apay akas chay. Basta umawag ka ni Ipag Donna. Kwarta ka na yun ti bagbagana. Di pa agdamag no kumusta mo ti trabahok dito eh. Kasla jackpot siya nakastoy nga oras ti pan naturog dananang kantatang. Maladla daw mo tamat maturog idi dananang kantatang. Pasaray alas 11 wano alas 12 iti rabi eh, sa danto makaturog. Iso kasla imposible ti ibagbaga ni Ipag Donna kanyak. Anya nga agpasyar nga ibagbagam mat alakay? Ay, langag kumot hindi nakasarita kay ti cellphone. Jay anak minsa ti nakasaritam. Kunam nga ipasyar na kami. Ay natuling kayong aminan. Saan nyo amaaw-awatan ti saritaan? Adda aya imbagak ket awan mat. Adda nga raw. Dua alapayag ko tinakangag. Ay, adula amin nga ibagbagam mat alaklakayan. Ingka ket tulungan nun ni nanang nga agluto. Tani, mabisina kon. Dagday ka dilaan ti may luto asidan, Donna. Wan, para kanyak laang. Ni, Sardinas ti sidaan nyo. Ta sidaak day ta karne nga adobo nyo. Bawal ti karne kada kayo. Iso a sardinas ti sidaan nyo. Babalin ata sagpaminsamait. Ay, napurga kami dito sardinas dito. Doon na. Manipod. Imay kami dito sardinas malatan. Kasta ti paspasinam ka na kami. Apay, agreklamo ka? Ha, di ka kit agyaman tadalat ta sidaan. Kay saawan apulos. Apay, kayat mo ti agdildil iti asin? Kahit mabalin lata ano awan masida. Nagaduman ni masida ijerep. Adupay ikan ijay. Ay, di yu pakibiyangan dagijay. Ta sidaan dagiti bisitak dagijay. Bisitam nga agsugsugal dito balay mo. Minalam nga daw may agsugal dito balay mo doon na. Awan bibiyang mo nga uray minalam nga agsusugal kami dito'y balay ko. Tabalay ko daytoy. Anyamatan, nakawarwara dito'y balay. Di yu pa'y amot agisimpamat. ay na, pasensyakan, Donna. Takunak ngamin no, dapay ladagiti kakadwa magsusugal. Iso ajak pay rimwari ti silid may. Agdalos kayo. Ayabam ni tatang, tagdalos kayo. Awan pa'y amuyo at trabaho. No makikab-kabalay kayo, suruan nyo ti agidalimanek dito'y balay. Tadyak kayat tinawara. Ala, agawaan nyo ti agdalos, tanapudot ti ulok. Naabakak iti sugal. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Ha? Agpaiso ana? Pautangan na? Wen, manuti ka sa pulam, ibagam,
Naitad ko, uray mano. Uray dakkel agatan? Wen, sana problema dayta. Mano. Kwa? Nungay 50,000. Day talaga yam. Wen, ikan ka. Basta utang mo ha, bayadam. Uray inuta mabayadan. Basta mabayadam. Sige man nga ron. Pautangan na. Sana bale, taada sweldo ni ipag ko apag bayad ko iti binulan. Hulugak iti binulan. Wen, awan problema iti dayta. Sige, agawid ka lang, kasinsin. Damat tante, kasin mablat mo agla ko. Ay na, agyaman na kinsan. Kailiw ko nga may nandanan ng kantata. Sige, insan. Tani, di ka pinag-awid apulos. Manipod imay ka dito. Wan nga ron insan. Pakumusta ang tulat tanda antikin ang kala. Wan insan. Ay, narabyan taman ng lakay. Di pa'y mo't na ibustila ko ta. Huwag nga ron maong tantamanan. Ala, agawaan tati magnatab dumakalako ta. Doran! Baranak yo! Gumadang kayo! Baranak yo! Ni, lakay. Ah, Ada nagsarda nga pampasahero, ajay. Adutag di saag. Ay, sabtan tayo tatalakwan tayo tituron, lakay. ay, Kumaitan. sige, bakit? Karon! Barbecue! Bananak yung ko na ma. Ah, ay, huwag kayo. Ay, barbecue! Baranak yo! Ay, Bananak yaw, turon! Gumatang kayo! Manang! Tatang! ha? Ha? Silang anak na bakal! Silyanak ka! Ay na! Ay! Aping da kayo dito eh! Rabingin! Yan! Apay kita ka lang gagawin na nakaw. Kailo na kao na yan. Ay, nanak ko yan. Ay na! Kailiw kayo matantatang! Nanang! Anya ti imat yung ay! Turon kan bananak yaw! Ilakla ko may! No, saan may amala ko ka agungan ni Dona nga ipag mo? Anya? Wala na ko. Yung mabla ko matikinahuyong na kanakamay. Kaya't hindi pumanaw dito. Gumawa na mo may paparamay. Ito na yung pagtaragawit ka. Unay matanti kastala nga yung. Kimutong kayo pa yan. Kasanogat basta mati pakpakan ni Dona kanakamay. Nauyong na siya Dona. Pag-overtime man na kami pa, aglakaw. Anya? Tsak na yung pag-arup amaramid ni ipagdona ti kasta kada kayo. Yawid kunda na ng kantatang ko ipag. Kat agyaman na kiti panagnaadda diti balayo. Ni, apay ngay ayawid mo ida, ipag. Nasaya at mati ka sa saad da dito. Ay, saanan? Yawid ko idan ipag. Ngamin, marigatan daw una yan iti trabaho dito eh. Apay, nagipulong dakan ka? Ay naipag, saan ka basta mamati kadakwada? Tamo mat nga agkabaw da no daduma. Tila ibagbagada. Saan lang nga iso dati nakaamwa kiter aramidem kadakwada ipag. Pati ti kaaruba yun dito eh. Imbaga dati amin kanyak. Iso ayawid ko idan. Kat agyaman akmanan. Sige, yawid mo, no yawid mo. Kay kayat ko ket di tapno awanen ti mangirarik dito'y balay. No anyaman timpulpulong dakan ka, awan kinapudno na. Basta nadalos ti konsensyak, period. Ang singira ko Dona. Ay, kasanungatan. Awan mo't maiteden ti ipag ko asweldo na kanya. Tapi manaw dan kadagiti dadakkel na. Noan niya titulangan. Tungpalan ta ko Madonna. Awan talaga. Iso sorry. Sige, nawan may bayad mo. Ikarom nga ron. Tumulong ka nga glako iti lako. Ha?
Sige, mabalin. Tapno makabayad aktan ka. Okay na ron. Sumurot ka kanyak, tada pa pananta. Ay na, kabut-butang samot dito ang trabaho. Kunak noan niya ti ipala kong kanyak. Kasto'y matgayam. May parit nga agas. Dahil ito'y tibimak na dona. Iso ano kaya't mo, tibumak ng adagos, sumurot ka kanyak. Wen, iso nga rod ang naglako ako. Mayat gayam sika. Ay, Desor! Ingat kayo, nagiging mayo! Ana, polis! Oh, nalpas na ang dona. Agsubli ka man na ni Jay syudad ay anak ka. Sana nanang. Inawaga kong tiinsan ko. Imbaga ka dya ko nagsubli ijay. Ay, di awanan trabaho. Hada si ti Diyos tatang. Amo ka di na tayo baybayan. Kat ipaay na amin nakasapulan tayo. Tatang, nanang, agrubot kayo. Intay sa rungkaran ni ipagdunay di pagbaludan. Pagbaludan? Apay, nakabalod. Winanang, natiliwan ng aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Hey, apepela sa rungkaran tayo. Kitlangguyong hindi ka na kamay. Adda ka no napatid nga ibagana, tatang. Imawag namin di ka aruba na anang sarong kargan kwa na iji pagbaludan. Kat imbilin na kano amapan tayo ijay. Agyaman may kayo, nanang. Tatang, ipagsilya. Wen ipag, taimbilin mo kanong matiyo umay mi. Pagbababawiyak ti sinara ko at trabaho, ipag. Ngam naladawon ti amin. Nakabalod ako. Kaya't ko dagkitaw iti pamakawan kada kayo, ipag. Nangro na kadananang kantatang. Ay, Duna. Pakawanan da ko ma. Gapo iti panang tagtagabok hindi kada kayo. Dakal tinagbasulak kada kayo. Nalabit. Dusam daytan. Gapoy ti kinaulpit mo ka na kami. Balasan ko. Awang gamin madingar aramidin mikin kay day. Napayan ako uyong ka. Pakawanan da ko mo, tatang. Lala, mapakawandakan. Kanya nga, kit manugang da kalata. Nga uray na tayo, tiyanak ming asawa. Agyaman at tatang. Kat agnaad kayo kumalat tayo ijay balay. Da kayon ti agnaad ijay. Naawanan ti agnaad ijay. Iso apag naad anyon da ijay. Kan mabalin nyo ti aglako-lako iti sangwanan ti balay. Taado ti aglabas at tao ijay. Anyat makunayo nanang. Tatang. Ay, good. Wala. Kaya't kuano siya. Tabalay mo't day di kabsat mo day di abalay. Wala nang isong agnaad kayon ijay. Diyo ko mapampanawan. Kat agyaman ak no mapakawandak iti nagbasulak kada kayo. Biyang di tao. Romay, agtapos itan. Ang mga nunalipat am tipitsa ita, nakang. Yawat mun atay para kada ka may kandidatang mau. Wala nang. Sa 2,000 kayo kung itatang. Awan na yun nang. Dahil pala timaited ko na nang. Tada paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manan. Saan na nang? Agkasangay di anak mi inton umay alawas. Aghanda kami ure basait. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apukuyaw. Na,
Ay na, di kay ka di gastos agastaw sa anak ko. Narigatan, ti panagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Adula amin. May bayan yung day ta. Hagan may sa, saan mo putot day anak ni bakit mo? Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo ngamin nga inasawam day jay apapaay. Disgrasyada. Uray da tayong tulad tananang. Tapos saan nga agpasugnod di anak mi. Anak miga. Anak mo ay day jay. Suman mulaang. Anya? Kinapay. Di anak ni Rowena katimapat patulukan. Saan na Ipatangkin yumot ngamin, adi kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan nyo kada iti tao. Imbis nga itadyo kumakada kami iti amayaw. Ta isupay mo't ati paggatang may iti naimas asidaon may. Ay nalala. Pagbagaan nyo ngamin jay anak yaw. Ibagayaw. Ta uray saanan nga agselebrar iti birthday na inton sumarunaw. Gastos laeng dayta. Nangasawan tumiadagos ni Rumay. Huwag nga ruda. Tay jay kat ababaeng ti may ranranaw iti matmat gedan jay anak ta. Uray ko ma, no balasang da jay ababae. Idi nasawa ti anak ta. Kinuray ko mano da trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't makatulong iti anak ta? Huwag nga ruda. Di pa'y lasinaan ni Romy day jay manugang mau. Aha, manugang mo Ha? Ni sinay da iti kayat ko manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay. Aho! Anya mo nga minday jay nga iritrito mo't iti anak ta. Nye! Si kansamo nga minday kursunada iti day jay asinayda. Ay! Antal na ka man, tila lawlaw at mabakbakatan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mo't tayong kasarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo iti anak mau. Inton makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol na ka doon dyan anak may ngagbakasyon. Di mo aya kabalan nga agbiyahe adakda kayaw. Tatang. Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati panagawid yaw. Agbakasyon kayo. Oray, dua. Uno talo a bulan. Natulungan pa yung madagiti dadakil mo iti trabaho da jay. Tatang. Agsao ka ay isa na puro tatang tisong bamaw. Uwan, tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo ni tantan. Agawid ka itan, uno intong bigat. Kada kami mo't akadwan ni Rome, no agawid ka. Kaduan mi payla dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigat ta talaga ti awan nagadalan na anya. Eh, wala. Awan pangalan ni ti kwarta, tawan pensyon. Nuli ka agmula, awan pangalan ti kwartam. Uwan nga rod. Nagkasa ta talaga dagiti di adal. Ta inton bumakay, ken lumakay da, agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat dala ta iti kwarta. Agam datangay, hay, nga. Ay paglagan ata damo ni Romy nga anak ta amang tultulong ka data. Nga rod tilaeng maday. Nangasawa ki din. May mayat ko man no, nagbaak laeng ay tapno awan pampanunutin na suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar. Ada pa'y gundaway dangagsina. Sa bagay mo ki di Ngamadlaw mga ayaten unay ni Romy ni Rowena. Kasanungay ngagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakanday di ang babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakay. Uwing nga red. Ang imuray no kasta. Data ko maati priority ni Romy suportaran. Saan ka tadagijay nga agina? Adi na makapkapin anaw. Aha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtig ka na ta. Ta isidir ko amin. Rigrigat ko idi impas nga ikaw. Aging ga adim makal.
Agasam, tanda ni ak natay anang ipas ngay kenkwana. Ta, narigatan ako nay. Kat idi ubeng ni Rumay, apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan ni day. Ta, agpat-pat na ngay salsalak. Nadupay. Rigrigat ko kenkwana. Isuarumbeng laing at tulungan dataitan. Tanay, lumakay ken bumaketan. Bakit? Marabyan na kagawid ita Tag-overtime makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay naurnungan kan iti puyat. Kabalak bakit? Oray di kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedam iti agmalam. Kurang bakit? Nagruna. Agpanpanayon datatang na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan ba kahit na mabingbingay ti matmat gadak Awa mo ganin sa bali amang tulong ka dagiti parents ko no di syaklaan. Kasi da kahit. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan da mo't ang makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay. Maawatak. Syakit diti agkid daw iti pasensya atan ni. Dua kami iti anak ko nga itigtig gedam. Mababainak unayan ken kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso apat-patgak mo ti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rumay. No talagang awan maitid na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka anak ka. Ay, saan may apwer-pwersaan kabagays? Palpalagi paklaeng, tanay, damag ko kat agob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay, awam mo anak da, kan ni baka na. Kat, amang ano jay syuman na ati yurnungan day ti pagadal nantaw. Ay, saan? Saan na matakap-kapin ano da dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti pangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagi jay nga agina, di nakapkapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? So, di ka man sumanaaw, no, kontraan na tumutlaang kabagay. Nasaysaya atan, no, ikaumulaan ang tangiwat mo. Nagatayo mo ganti balay dyan, nagpatulog ka niya. Kapilitan mo tulog-tulog ka katrabaho ni a driver. Nagtulog ka bagiti pasayeros mo iti kapananda. Sana magaling na agpili ka ni itilugan mo. Nay, sapay pasalog mo dati kalsada. Ay, nagatito ka sana. Ay, apay ngay, awan mo tan preno tilugan no. Tsak may tulong ti mo ni Bella. Matinaga ko ni Tirangges! Ay na! Anak ko ay... Rumay! Anak ko! Abayap inanawan na kami iti amam. Abaya na basama ken ganikas toy! Anak ko! Anak ko aya! Rumay, anak ka. Ay na! Ba't ganda ka, unay anak ko. Saan na kami kumapampanawan? Nay, Lakay. ay, Marigata na. ay, Anak nga umakis. ay, ala. Ay, bayan na. Tugaw ka pa dito. Umay ka. Nagsakit di pa ng panahon kada kami. Nga mawan maramidan mi. No di ti mga klon iti amin. Griga talaga no. Libat-batag na kaunay. Umadaw ka man dita abay tilongon si Carwela. Nanang, di ka kundi sangit dita. Dabasol mo ti ipapatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime.
Dati kayat mau, adu a kwarta, ti irimit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma na pasama ken kwa na ti kasjay. Sana pudno day tananang. Pudno! Iswa pumanaw ka dita. Di ka managin sa sangit dita, tamasurunak la makakikita ken ka. Ha? Di na kumapot pagatapan iti dakas na. Lap-lapdak ti anak yung overtime. Isu ti agpilpilit. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumanaw ka dita. Tayo ka tumulong agluto di kusina. Siyak, kag tugaw dita. Naitabo ng ti anak may kasano ngay ruina. Agawid kayo na ije lugar yo to amatan ti anak may. Ha? Saan kayo mga anak kasar? Kaya saan namot apoto ti anak mau? Uray kumano ada anak yaw. Tapno ada kumamot pakalaglagi panmikan kwa na. Agam di mun sa mga min kaya tiag si kugiday. Naimbakan ka ata ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa impayan may uray may sala ko mga anak. Nabayagan akayat miti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami matan na paraburan? Kasano nga, Ruena? Gawid kayo kadain, dyan lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaod kayo kit di ijayo na, tanay. Awan mo't pag naudan yun dito. Ha? Day di Rome, tinangipatakdar iti balayaw. Isuamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan nanang. Amok dayta. Pasensya ka na, Ruina. Saan na kayo apapapanawan? Angam? Dakdakal ti karbangan mi iti balay day di Rome. Ta anak mi ka nga raw. Wan. Husto ti asawa, Ruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo nagkasal? So ada kami, ti agnaid iti balay, ti anak me. Nanang, Nana, di ka man agin sa sangit, Ruena. Aklunan tayo kumati kinapudnaw. Saan abalay, taubing ka pa'y? Pachet, makasarak kan tupay iti sa bali nga asawaam. Pakiasawaam, kunak kuma. Makiasawa ka pa'y. Tapno, da katulungam, mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tatang, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw, ti yimpaki yaw, ah? San atila balbalkutan yaw, ayaw awid. Una yun ti kasta na may anda kada kayo, manang. Nakakaasi kayo matiti ka anak kak. Bye-bye am idan, Maysa. Pudno mutkit diti imbagada, Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami anag kasar. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo man nandito When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggada. Tapno makatulong at kada kayo. Ay na, saan ada kami ti panunuta manang. Tikit di anak mo. Kat ikari ka tumulong para iti panagadal ti ka anak ka. Agyaman na ka din ko. Gamjak kayat nga iasa amin kan ka ti masapsapol ti anak ko. Taagurnong kamat para iti masakbayam. Aywan, kumustan jay nobyong? Nabayagan na nagsina kami manang. Nangasawa na iti sa bali. Kasta aya? Kaslawan mo ten plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo manang. Agyaman na ka din ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag naidanta ngayon, Ay kusag kay sa tapayla iti balay na! Laka. Ay, Siyak dito, tasika ijay balay, day di rumay. api agsinatan! Ay kagsina tala iti pagnaudan Kan sumagmamano lang nga aldaw day ta.
Masapol nga adaag na ijay. Tapno saanin nga subli dagiti agina. Ay, wanan niya. Ken inakto kasaritan tay manggatang iti balay day di Rome. Tapno mailakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga agabrod? Wen may sa ading ko. Ket pangaasim, tadi na kumaupayan, tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ng tour urayan. Ay, anya nga rod ngay. Agdaditan. No siyak lamay sa. Ure di ka kuman umadayo manang. May kawa kami anawan ka kaduami dito balay. Andamot na talaga da trabaho. Makatulong ak kada kayo iti anak mo. Saan ang mabalin amang namnama kami latan iti tulong mo, ading ko. Masapul mo't nga agagawa ak, Habang napigsaak pa'y nga agtrabaho. Agan pa'y Tano makaurno nga to, iti pangrugyak nga agnegosyo, agawid akton. Ken, jakon agabrod pa'y. Lakay, kwartam man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka. Nangusaram mo iti kwarta. Apay ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So, di na kung ungtan. Di ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwanta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay Haywan nga raw. pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan ti balay ta. Taintag na eden iti probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-squatteran to ijay. Hello manang, kumusta kan? Hello, ading. Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta manang? Aprobadon ti papeles ko. Ag cross country at iti Canada. Ha? Talaga manang? Ala, nagpintasan nga damag day ta. Wen ading ko, ayabam dananan kanti anak ko Takayad ko ang makasalita ida. Ibagat mo ti good news ko ken ko ana. O sige manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod nanang. Balay da iti ka anak ka. Ayam po, makasamit ang itinakaro aragsak ko. Yang amin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kan kuana. Gaputa awan makukwata na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na. Ang ita, napintasan ti biyag di kabsat mo di Canada. Wen nga rod nanang. Talaga anayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao may dadanas, wano may ruruman. Kat may sanimanang apinaraburan na itinabuslon a bendisyon. Ading, nanang, ala kunti anak ko Ina, maladingitan nak tamayadayon ti ka anak kada kami manang. Maragsakan nak matlata para kada kayo adwa. Ay anak ko, agan anad kayo adwa ijay abroad wine. Ay di mo ko mabaybay anti apo ko ijay Uwan nanang. Balong, agsingsingpot kay Jabroad wan. Wen auntie, agan anad kayo matad iti kanula. Wan, balong. Da kayo kit di kininanang mo tagan na iti papanan nyo. Agadal ka na yung bag ichay wan.
Wan, auntie. O alala, agpulas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laeng dito, iti anak ko. Ag-unwind tayo man. Intayo ag-beats. Balong anak. Ayan da lola kan antim. Apay ajak makitay da. Dagi jay daman o, aglanglangoy da. Ay, kunaklano, anyat na panandan. Maasyan kayo, itikas ka na kami. Awan pa. Ha? Adda agpalpalimos nanang. Lakay kan bakat. Inak ikan ida ti kwarta. Nagsingkot ka matin anak ko. Amom ti tumulong iti pada matao. Kastamat gamin ti kanayon nyo nga ibaga kan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kapsa. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakat. Kasla dagiti dadakkan day di tatang aromi. Ha? Umay ka anak, asit gantay da. Kat agbless ka kadakwada, anak ko. Ay na, da kayo daytan, Rowena. Ay na, ay, pimentas ka ma, idi medyo limukmag ka, balasang ka. Agyaman nana. Ay na, isuday tuyan, di anak mauruwi na. Wen, tata. Agmano ak, lolo, lola. Ay na, nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limok magpay. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang kan tatang na taati awag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwamak. Ay, sus balasan ko. Madlaw nga sinsa adon tibiyag mo Nadamag mi nag-abroad ka kanaw, kat nabayag ka iji Canada. Wen tata, kat umay ko alaen to'y anak ko, taikuyog kun iti pagilyan a pagtrabtrabaho. Ay na, naimbag ka pa'y balasang ka. Mayatin ti biyag yaw nga gina. Da kami nga gasawa. Awanan ti umisaw a pagturturungan may. Mano kami pa yan amangan. Awan mo pangalaan may itikanon may. Iso nga, daytaw, agpalpalama kami. Dumuna ta, adumot ti sakit ni nga gasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatay. Awanan ni, inla ko men, pati di balay day di Rome. Anya? Ay, pakawanan da kami kumaa iti kinaulpit mi idikin ka, Rowena. Ay, mababainak ka nakaw. Ay, uray siya. Mababay na ka balasang kaw. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbang nga ikitawan mo iti pang makawan, tatang, nanang. Ta saan kayo aginura? Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Ay na, ay, nagsaya at kaatao, Rowena. Adtoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kanan nyo. Ikan pagpa-check up yo. Ay, nagyamang kami balasang kaw. Nakalatulong ka na kami na itaw. Ay na, adaw, ti pakaaramatan da ito'y akwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan, ibatik ti contact number ko nanang, tatang. Tano ka sa pulan nyo ti tulong, awagan daklaeng. Di kay kumagbain ang mangawag kanyak ha. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay, nagyamang kami balasang kaw. Ay, agyaman kami, Rowena. Nagsaya at talaga ti panagpuspusom anak ko. Kat ulitin mi ate agkid daw iti pamakawan kin ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen.
Kaano lang idinang tedakan ka iti 2,000? Ngamita, dumawdawat ka manan piling. Amumat anapan kami iti anak ta iti ospital. Impa-check up ko tanabayagan ti uyak na. Anya. Check up lang, ngam nagastos mo amin ti 2,000? Gimatangak iti agas na dino. Kan maysa, gimatangak iti bagas, gaputa awanen maisaang. Numaminsan, amom kumamit ti aginot piling. Saan ano adda kwarta ket gastos ka gastos? Anya, para mat iti anak ta tinaggastusak. Sa anak gastos iti awan ka kan na. Panawanak man ditoy. Ang mga nuad adda pumudot ti ulok. Nangag ko amin dagiti nagsaritaan nyo itay kanya Uncle Dino, nanang. Anya nga tanwag sardengak langan nga agadal. Iti kasta, matulungan kayo nga agsapol para kadang iti kakabsat ko. Saan anak ko? Saan mong aramidan late na? Agadal ka kit di na imbag. Ngam, amok amarigrigatan kayo, nanang. Nang runa no maipapan iti kwarta. Oray siyak nga anak yo. Masakit anak mat gapo iti panagsasao ni Uncle Dino. Mangted nga agpaiso iti kwarta kada kayo. Ngam isidir na mat kalpasan ti mano nga aldaw. Ay, wan nga rod anak ko. Ang di ka madanagan. Kabailak tagtrabaho, tapno sa anak adumawat iti kwarta kin ni Uncle mo at ino. Kasano kumangay ang makatrabaho kayo? Katadamot dagiti kakabsat ko nga awiran nyo, nanang. Mangsapulak iti agpalaba. Ano saklaangan ti makilaba, anak ko? Oh, apay kasta tilangam. Kaslad na parikot mo. Pampanunutak lang amin ni Nanang, Rodelia. Maasyanak unay kankwana. Anyat kayat mo asawan, Carla. Kanayon ngamin nga apaan ni Uncle Dino ti inak. Nang runan no maipapan iti kwarta. Anya? Kaya't kung tagsardeng iti panagadal ko. Tulungak kumalaangan ni Nanang ngam di namat kayat. Ay na, saan aday tati makagapo? Tapno sumardeng kay ti panagadal mo. Sayang mati kinasirib mo no bilang. Ala, di ka agsardeng. Pangaasim, Carla. Ay, ungayam, Carla. Naku na ni Nanang ko. Adda ka no maangay nga audition iji barangay hall inton umay alawas. Kasta ka di? Wan, iso nga'y bagakyan ko na, nga ilista na tinagan mo. Ha? Kabailam day jay, Carla. Ngamin, nalaing kang agkanta. Amom, 5,000 ti price no asino man ti mangabak. Kasta ka di? Wan, no kayat mo, umay ka iji balaing ton bigat. Iti kasta, baka saritam iti husto ni Nanang ko. Addakan ko na ti listaan para iti audition iti singing contest. Nakasarita ko na Auntie Helen. Adda ka no 100 pesos sa registration, Nanang. Kasta ka di anak ko. Mala, bayam ta siya kung timang bayad, apaman nga itid ni Mari Openg titangdan ko ang naglaba. Agyaman nak, Nanang. Jak mang namnama asyak ti mangabak. Ngam kayat ko apadasan. Gaputasan lang ani Rodelia agayim ko ti mga waawis kanyak. No di kat amin akaadalak, Nanang. Kasta ka di anak ko. Ay katun mangabak ka man kan saan. Okay laang, tinapatag kat pinadas mo. Wan, Nanang. Nangikuti sarita nyo itay ka ni Carla. Anya ti bagbaga na as singing contest. Adula amin dayta. Ko lakay. Jay singing contest ije barangay hall. Anya? Ay na, jaklapat yan ang mga bakday dyan nga anak mo. Saan namat anam naman ti panangabak na? Ti kunana, padasan na laang. Adula amin. Jay kwarta nga ibayad na iti registration. Igatang yulangan iti naimas asiday na pagsasangwan tayo. Tamabsog tayo pay. Saan ko matkat adawaten kan katiitad ko kan kwa na pagbayad na iti registration? Bukod ko akwarta. Tangdan ko ang naglaba. Gaputa makilablabada kan, naglastaw ka nga nagsasahap. Ang mga matong paka, si kapiling. Anya? Apay akas takamatan. Awan matdakas nga aramidan ni Carla.
Unay kandino. Dinaw, nasaya tay may ka dito'y balay. Agsarita taman di tinalapat. Anya ay day tananang. Nadamag ko tararami dami ti asawam. Apay akasta ka. Naulpit ka kadakwada. Nangrunakan ni Carla asyuman mo. Ah, Ipatag mo ko maida. Ay na, ipatag mo ni Carla kas iti panang ipatag mo kadagiti anak yu kan ni Pileng. kasano jak makaungat? Kat no ipilit damat ngamin amin na kayat da. Kas kumay ti panakisalip ni Carla iti singing contest iti barangay hall. Agad, anya kumatida kas iti dayta. Amudang awang kwarta. Saan mo't mabalin sumali tay latan nga awan ti bayadan? Para lang iti sangagasot, kastakan. Ay, basta. Jak kayat nga gastos iti awan kaasaskan na abanag nanang. Ay na, Rodelia, nakaragsasak. Kasta akmat, Carla. Maragsakan para ken ka. Uri sana siya tinangabak. At least, siya ti second place. Una, sana bale. Adun to pa'y ti pakisalipam a singing contest. Katnam na maak, si Kanton ti ag-champion. Ay na, sapay lang ko mga Rod. Ay, kinapudno na. Nasaw kanyak ta advisor tayong ada ka numaangay a singing contest intun umay abulan iji ili. Kasta ka di, kat mapanta Kaduan ka ama pa nag-audition. Ay, agyaman ako unay ha. Gaputa da ka iti abay ko tunggal kasapulan ka, friend. Awan anyaman na. Aggayom ta. Nakasagana ak amang suportakan ka. Iti anyaman apakisalipam. Ala, agawid ta nga Rodan. Sigurado maragsakan ni nanang ko nuyawat ko dayto yan nga baka. Ay, agluto ako ma. Ngamawan mo't gayam maisaang. Anya, Amangan no adda kwartam dita. Paggatang lako maitibagas. awan kwarta. Nanang! Awan ka din bagas tayo. Carla anak ko. Adto'y nanang, paggatang nyo iti bagas. Kan gumatang kayong mutin iti masapsapol iti balay. Ah, Ay, saan nagaputad na nga bakam dita, aglasto-lastog kan nga agsasawa. Ha? Ni, saan ko mat ngay palpalastog, uncle? Talaga nga itad ko dayti para kada kayo. Kada tayo amin. Diyak kaya't abukudan. Basit lagatad dayta. Iso, saan mo nga ipalpalastog kanya, ka? Second place magayam ni Carla itinaangay asinging contest dinaw. Ay sayang, di pa ila isumot tinag-champion. Jaklam mo na kita, tata. Anya! Ang mga not adda pa alumastog no iso tinangabak. Anya! Nay! Apay nga akastamon tintibagbagam iti suman mo, dinaw. Ay na, tata, sipod pa'y. Talaga napulot ti darak iti dayjang ubing. Nagsaritaan mi ngamin idi ka ni Piling nga ijayan dalola na ti pagyanan na. Ang di naman kayat. Anya! Ay nadinaw. Makitak mo't ka nasayat dayjang ubing ka. Nagrespitaw? Apay akasta ka kang kwa na. Basta, napulot ti darak ko na. Carla anak ko. Amok amasaksakitan ka iti panagsasao ni uncle mo. Nanang, Agan anos kalat na anak ko. nanang, awan parikot iti dayta. Agyaman ako na yan ako. Ikarkararag tayo. Sapay la kumatadumtang to ti gundaway nga agbalbaliw kan makaamiris ni uncle mo. Uwan nanang. Uray niya uncle, ikarkararagak mo't nanang. Oh, anya ti planom, friend. Mapanta ka din ijay ili ita? Inton bigat langan. Adapay matnas kan alapasak nga aramidan ije balay. O sige, no day tati ko nam. Ngampang nga asim di mo ibagbaga iti ure asino ang mapanak agudisyon. Ha? Sekret talaang. Kayat ko ngamin nga ilimad ka dananang. Apay nga? Kayat ko ngamin asurpresaan ida. Gaputa kayat ko nga ipanat nagkadakwada akabailak nga aramidan daytoy. Nang runa ka na Uncle Dino. Ha? Aging ka ngamin ita.
Kaslaawan lata pa nagtalak ni Uncle Dino iti kabailak. Kasta ka di? Wen, iso nga imbes ang maupayak. Day takit di ti mangkarit kanyak. Tapno ituloy ko ti panagkanta. Sa dino ti papanam si Kakarla. Nasa papay lang, nakapulas ka. Kwa, Unaw, ada kasi narak mo. Amangan mait, no adan kaayan ayat mo. ha? Ala, awan mo ta, Uncle. Adala na patag amapan may asikaswan ni Ija Ili. Iso amasapa kami, tapno saan kami amalada. Adula amin. Paggasgastusan la dayta. Ha? Saan ka na mapanta? Sayang lang, ti pasahim. Mabit lang ha. Basa at man dahito nag-text kanyak. O sige, ngamin, itay pa nga agkaratex kat madamati klase tayo. Ala! Karama na kadagiti nakapasa iti audition. Wow! Kasta ka di? Ay na, maragsa ka nakparaken ka, friend. Diyos ko, agyaman ako, nay. Apay nga itakalaan, Carla. Kasla masansan ka na marabrab yan, ah. Uncle, Imbis na tumulong ka kuma dito'y balay. Saan, mate? Gaputa kanayon ka marabyan. Siguro, pudno ti atap ka, nga da boyfriend mo. ala, sana po no dayta, Uncle. Kan awan madingar aramidak. Kan awan pa'y plano ka maki-boyfriend. Gaputa ti panagadal ko into narak, Uncle. Nasayat, no pudno dito nga ibagbagam. At dalamam mo ka saan ang nasayat nga aramidam na amangan no saan mo ang magustuhan no siyak ti makapungtot. Ha? Panunutom ti gastos mikin ka. Saan lang aninanang mo ti gasgastos? Siyak ti adang gasgastos nga uray saan ka met aputot. Mawatam! Rodelia, kag nervyosa ka matan. Nagado ti tattao nga agbuy-buya. Ay na, saan ka nga nervyos? Amok akaba ilam date na. Go, Carla! Oh, si Kanti sumarunong agkanta. Lalaing ma. Juan, para kada kayo amin dating aramidak. O ala, mapan ka nga rodan. Lalaingam. And the champion is... Contestant number 4! Carla Jane Kazi! Ay na, congratulations, friend. Sikat ti champion. Dayti siguro ti karagsakan nga daw para kanyak. Wan nga rod, ay na, proud ka talaga kan ka, friend. Saan ka man anangabak iji barangay idi fiesta? Si kamot ti champion dito'y ili. Juan nga rod, nakaragragsakak. Gaputa siyak tinapagasatan at champion iti singing contest. Sigurado ang maragsakan ni nanang mo, Carla. Nagdakkel ti price mo. Juan nga rod, sigurado ang maragsakan ni nanang ko. Ngam ni Uncle Dino, ang mga no sana maragsakan day jay. Saan mo ang panunutin day jay? At dan tulatal daw ang maapresyar na ti aramidam. Nanapiling! Ni Tata Dino! Nadisgrasya! Intaray tayo sa ospital! Anya, sa dino nga ospital tinangitarayan dagan ko na. Anya nga bintinararamid mo. No amom kumaasaan mo nakabailan ti agawid. Inturog mo na ta kuma, naging gaamausawan ka. Anya nga ita. Imbag kumano saan na highway ti pagna. Bakit? Naimbaglaangan atay jay batog ti balay da tatatonyo ti nakadisgrasyaam. Iso nakita na ka. Anay, nagsakit sa kakanay ko. Ala, aganos ka. Agimbag kan tulat ta. Ay, kasano day tuyan, Dino.
Awan na pulos kwarta, tayta. Bakit? No jay kwarta ko mga ingin inom mo, kat inurnong mo. Di adda ko mamaaramat no kastoy nga emergency. Nanang! Uncle Dino! Ha? Karla, anak ko. Nagdiretso akong dito ospital. Taimbaga ngamin dagiti kaarubang adda kayo dito eh. Wanta na disgrasya ni uncle mo. Gapo itinalaos abartek na. Ha? Parikot ko nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad tayo. Nairanamot nga awanin ang pulos kwarta tayo. Di kay madanagan, Nanang. Siya kundi makaamo iti kwarta pagbayan tayo dito ospital. Anya? Uncle Dino, nangaba ka kiti singing contest iti ili. Kat adtoy oh. Yawat ko tinapangabakak. Imbagla makatulong kada kayo. Agpaimbag kayo, Uncle ah. Kat sapay ko ma, tasaan kayo nga agbayag dito ospital. Carla, Uncle? amo ka na pa sa kitak tirik namin tinamin ano adaras. Awan pa nagtalag ko kadag iti kabayalam nga ramidan. Ang saan kalataan na upay. Ha? Pakawanin na ko, Carla. Amo ka naglablabesakan ka. Pagbababayak amin dagiti naramid ko asana na sayaat. Awan kanyak day jayan, Uncle. Agyang anak unay kaputan sayat kalata kanyak. Itilaksid ti kinadakas ko. Ngagsyuman kan ka. Nalabit akas ti tinapasamak. Tapno makaamirisak. Ala, agpaimbag kayo kiti, Uncle. Tapno makarwar kayo dito ospital. Saan tay kuma at agibasitan, ti kabailan ti may sa a tao. Tamangan no isuntugayam ti makatulong kada tayo, inton agrigat tayo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tiket ko. Dua talaga mang celebrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tati ka ni tuta. Ang imsak ba na? Yukor ko pa ikaw muna kan kada ito'y sagot pa kwintas Ha? Ha? Ala, sagutan nak iti kwentas? Ala, baliktad mat Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka kasi kakit nga rod niya ang kasangay. Sagay sa ta Catherine. Ha? Pasensya kan Leo Awan mat namin trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaa. Di mon problemahan day ta. Diyak kali ka guman ti regalo nga agtawad kan ka. Tinapatag kanya. At ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kong ti kwintas iti tengged mo. Ita, siyak mat timang yokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agdanayan dati akinalailo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanya. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ay ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga, nagagamo day dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman ak numagustuhan nyo ni Leo para kanya, nanang. Anyat tayan ti trabaho na dyan syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang.
Dakkel ka no asyap dayja iti may sa amol. Anya tulagan nyo ngay. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mat ibagbaga na may papan iti day tananang. Mabainak mat nga agdamag. Isa nga urayik latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak itong bigat ha. Na kayo pala ti makamu dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikadong aldaw. Leo, umay ka man. Apa ka di, sir? Sika ti pusga nga agbantay dito shop kapayatan ti kawan ko ha. Uwin, sir. Agdala ka kunay kan ka. Amo kon ti kababalin kan ugalim. Isu sika ti pangital ka iti shop. Sige, sir. Di kag nanag. Jack bye-bye anti shop. Sa bagay, mabitak mo laki diti papanak. Agsubliak to adagos. Ay, pasitla pa nagano, sir. Makaurno nga kung iti pagkasarami ka ni Katirin. Sorpresa akto ni Katirin. Jack pala ibagbaga ti may papan iti kalay sa ita. Sorpresa akto no biyak. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Ni Boss Peter. Hello, boss! Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat tati tao. Agananos ka, ha? Tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana yun, sir. Saan man? Basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tagrubotak matan. Ang biyahe ako nga gawin, Leo. Bye! Ay, bye, sir! Ay, awanan di makunang iti boss ko. Talaga anasing pait. Ken saan anaimot? Oh, pasitla ba nagdayta? Awatan. Saan, sir? Intritdak lang arudan? Ikandak pala iti kwarta? Alakit din. Kasla di ka nairuam kanyan. Awatan mo, tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusin ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kastoy latan, ti aramid ta. Numalpas ti trabaho. Siyat ti pagliliwaan. Pagpadatamat nga wan asawa na. Uwan nga raw, sir. Hanggang babay. Talagang awan plano yung mga asawa manan? Duwan atawin tinapalabas, manipod na tayo day di mga asawa yaw. Awan siguro, Leo. Awan na iti panunot ko na ita. Kaya may sa lakaya ko. At napay lang ata gusto mo't ka na tao, ya. Saan kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti tawon nyo 60. Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Natayar kayo nga min, sir. Iso saan amadlaw 60 yon? Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Wunan. Sir, mabit lang Ada umawawang iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga no importante na ita. Agpakada ko, sir. Oray, dua aldaw. Oh, apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Kutada di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kadhuan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Aramatin tan ti lugan ko. Mapanta iti lugar yo. Pasensya kay unsar. Dadisturbo kayo ka po kanya. Di kay matanagan manang talaga kayat ko tagpasyar diti lugar yo. Nga oray di pay laeng. Pag-ayat ko nga mindiag biyahe, amo nila yo na ita. Pasensyaan yun to'y balay, Maysar. Napobre kami lang amin. Sana tayo tati panunuton nyo manang. Dikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin ton bigat, sir. Tadamot nagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadyagganat ngagbiyahe. Adak lang arodon dito yung boss mo. Agtalinay ta dito iti uray makalawas layo. Tapno masikasong ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildo dyan siya. Isupay lang ti makam mo.
Napanamot lang kami na mapagtalkanday, Jay. Kaningan to pa sa rungkaran tinubyam, Tapno awan ibagbagan, Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga rin, sir. No kaya't mo kuyugan ka mang sa rungkaran tinubyam. Tapno makitak man mo ti ibagbagam anobyam. Win, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasing patabos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello. Nice meeting you, Catherine. Kastamat ka da kayo, sir. Napintas ka yan tinubya ni Leo, sige. Agsarita kayo pa itarumbara ko. Inakagpaangin di Jerwara. Kasla nasingpot ti boss mo, Alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na pa nagawid dito lugar tayo. Inaramet may tilugan na. Wan nga Rod, man ti boss akas kan ko na. Una, kun nang tadpay kit di ti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpot nga Rod talaga. Iso ang nagasatak unay. Tanatumpong ak ti boss ang nasingpat. Leo, ano ka manan nga gawid di dyan lugar yo? Diyak pala gawid ka dagito, sir. Anong tilangan ko hindi na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanyak. Ha? Agawid ka kit di. Yung kasarungkaran ni nanang mo. Abang ano awanan ka sa pulan na jibalayo. Ikata nga ti masapsapul na. Mabit lang, Antoy, igatang mo iti kasapulan ti ina. Ala, saanan, sir? Adapay kwarta. Alakit din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko na itan kun kuana. Naimbag man tanag-awid ka man nanak ko. Kat kaduang pa'y ti boss mo. Una nang, pamay da kay sarungkaran. Ay, wan. Napanan ni Sir Peter, anak ko. Diyak ka mo, kunak-kunak pa kada kayo? Saan mo? Pinagandar na tilugan na. Idikuan, nasibot mo tan. Ang mga nandala na panananang. Kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud masweldom no kanayon tilangan mo. Kumpleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Basta awak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito. May salati amok, nanang. Presko, ti klima tayo. Daytoy, sir. Uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit day tatakapurpuros launay. Agyaman manang. Nakasingsingpet kayo kanyak. Wanata nakasingsingpot ka mga min kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, adlay di silid na. Nagpulas biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayong biitin, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Saan pa'y nanang? Anya pa'y lat urayam ngay. Aklo na mo na ata mga no sumapul iti sa baling arman na. Kasano ni Leo, nanang? Bye-bye amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo mga marigriga, dayjay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay, kawan na. Isuan ni Sir Peter ti pakiasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na tilakay. Ngam tirupa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sa nga pulo at awan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti ren Sinaam ton ni Leo. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. May, padakilin yung ti balayo, Catherine. Ha? Wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leo, agawin ka pilaan. Pasensya kanta ni rong timing ka mga sumarungkar. Makumikom kami ngamin dito balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay Sige nga rodan na. Sige. Payakan si Jai.
Kalati pa nagbalik ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsan mo ti na makisarsarita kanyak. Adda nga ta di na ng gustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka kadi? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Ay, sorry. Jack na ti cellphone ko. Adda madlaw ko kun ka. Nung jak ag-text, di ka pa yung nag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw ang makaawatak iti-text mo. Sige. Tagda pa aramida. Baliwam to lang ang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalin ti kastoy. Agawid ah. Takasaritak tinobyak. Kat no kas ano. Ijaya kung ti pa nagkasarmi. Kaduan kan layo. Uray sanan sir. Mabitak lang. Agsubliak matlano bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngin sublim ti kwintas nga intad ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko wala nakurangan kan ka. Ibagama. Sorry, no nyaman ti basol ko. Basta isublikon daytoy. Katlipati mo ti amin may papankadata, Leo. Anya, Catherine, di mo kumamot sa ti kasta. Agbreak tan, Leo. Sana, diyak ko manugot. Ay-ayatan ka. Diyak ka bala na mapukaw ka kanya ka. Di mo man idaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Andan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakiasawaan na. Pinayaban ka no, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang amnaskan nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak matan. Awan, di basol mo. Agkisayak laang. Tanay, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, ado matlata ti customer ti shop, sir. Nanayunan pekit di, Di nak isuro layo. Ha? Noan niya ti pangadang ko. Isu ti masurot. Mawatam. Kasano nga rudanan ako. Awan ng trabaho. Uwan nga rod. Ang sumapulak iti pagtrabaho dito lugar tayo, nanang. Ala katuwanan Anya nga road. Ngam panagkunak. Adda nadagsen arason. No apay nga inikat na katibos mo. Awan mo't amo kabasol ko. Una yan. Tanaira na pa'y mo't asinina anak ni Catherine. Kalpasan na. Kasya tinaramit tibos ko kanyak. Ay gayam. Adag warwaras adamag dito ilugar tayo, anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubyam. Kin ni Sir Peter abos mo. Anya na ita? Adda kanumot gayam relasyon da, anak ko. Anya? Pakawanan naklayo. Agam sapay kumata saan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yu ti kastoy kanyak. Ulit takleyo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka. Diyak ang gagara ti amin. Ngamin, agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbawing tirik na kini Sir Peter. Isugayam tay ayatak. Apay ana aramid yu ti kastoy kanyak. Ladingi takleyo. Agin inayat kami ka ni Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Kan adan na pasamak iti nagbagatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali a pagkamangak, no di sikalangan. Sikalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y paglablabasa kita. Ikanak ko maitikir ti pakinakam, Diyos ko.
Sapay ko ma, tamalasatak tag ito'y apanubok itibiyag ko. Nanang, Nay, apay anakaw. Anyat pakaragsakam asimbang po'y tanakaw. nanang, nangabakak iti raffle draw. Anya, ay anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. narabyan ka manin asimbang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko na ito'y. Maramid ko amin na kay kayat ko. Aramid iti kay kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyang iti kayat kong aramidan. Anya, asawa nak Peter. Awan ka Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak Peter. Agdrama ka manan. Heh! Ala! Aginanakon! Ditakan! Apay nagbalbaliw matan anaming pinsan ni Peter kanya. Basal kumatlang ti kastoy ang nagpanagak. Insukat ko ti pudpud nung ay ayatak ken ni Peter. Gaputa kayat ko ti rumangay. Ngaman niya. Kastoy matlagayam ti pagpanagan. Sa anak anaragsak iti danda ni Peter. Basal kumatlang no apay kastoy tinagbanagan. Basal ko. Saan amagatang ti kwarta ti talinaay ti panunot. Di ka pasisirap iti pirak, tapno awan to ti pagsangitam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ti awanan bain akler. Addan to aldaw day chay a babae. Oh, apay nga agungot ka matan na nagawid, bakit? Ay, naikatak iti trabaho. Gapukin ni Claire. Ah, Noon niya lang amin tinapan na impulpulong iti boss mi. anya? Anya nga ita. Siya kon tinapukawan iti trabaho. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti daigi a babae. Sapay la ko mata iso ti sumarunong nga ikatan ti boss mi. Anya? Ay, amangan no si Katina kabasol, bakit? Anya, dayjay akler ti patyam. Idinto tasyak ti asangwam. Ha, agpampanunot ka kadi, ha? Amukan, Karen. Amok dagiti ugalim asaan na nasayaan. Iso ajak patyan anay kat ka iti trabaho gapo iti sabali a tao. Di ko namkid diakit, basol mo. Anya? Oh, sa di naman ang ti papanam. Nakabalas ka, mate. Mapanak iti ayan ti gayom ko. Ijay ayan ni Lisa. Mapan ko sa ludsudan. Barang agkasapulan dapay, ija pagpapaayan na restaurant. Ay, kat mo na. Anya ay nga rot, katawan mo ten trabaho. O sige, inakon. Barang madanon ko ni Lisa, ija balay na. Itangal daw ti amok a day off na. Sige, agan anad ka. Anya? Inikat da kay iti pagtrabaho, mare? Wan mare, naikatak gapo iti dayja ang Claire. Apay ngay? Noon niya laditan timpulpulong na iti boss mi. Agasam,
Imbaga na kano at tunggal awan da boss. Agsil cellphone lang tar aramida. Anya? Addan to aldaw day di babae. Saan lang may satel daw. Ay una yun? Iso nga imayak kan kamare. Amangan no agkasapulan pa'y tibos mo iji restaurant a pagpapaayam. Ay, Wan! Apag iso ka pampano ti may sa akadwami. Sige, bayam. Kasaritak to ni boss inton bigat. Awagan kan tumare. Sige man nga rod mare. Tani awan trabaho kita. Amumat nga ado ti babayadak. Taad dalending ko. Wan, di ka madanagan. Awan trabaho na, kunam, Lisa. Wan, madam. Naikat ngamin itisigo da trabaho na. Kasta ka di, kapin anom? Gayem ko ni Karen, ma'am. Di kay madanagan. Ado ti experience na. O sige, nasayat nga rod no kasta. Ayabam nga rod inton bigat, tagsarita kami. O sige, madam. Hello mare. Mare, nakasarita ko ni boss. Umay ka kano inton bigat. Kasta ka di? Ay na, agyamanak nga rod mare. Awan na nyaman na. Isungag sagana ka ah. Masapakan to. Wan mare. Uy! Adagayam ka barbaro akadwa tayo. Naku na ni boss, asika ka no, tinangisarakan ko na. Wen Jun. Ay, Karen, iso ni Jun. Jun, ni Karen, gayem ko. John, ba't ngay bagbagam? John na adi. Ay, alaman langan. Hello, nice meeting you. And I'm happy to work with you. Kasta akmat kada kayo. Ay na, naragsaka. Gaputa nagsisingpot kayo amin. Kumusta ti aldaw mo ba kahit? Nasayat latamot lakay. Ngam, Ne, apay, adaman ng paregaw. awan matkat di. Ngam ni Lisa ah. Hay, awan latat nagbaliwan na. Pabida latta. Kunamlan asino. Anya? Kunaklakit din no agpada kami a food server. Saan mat gayam? Isumot ti adda ijay counter. Kanya nga nga rod, kat iso matital kan jebosyo. Sa may sa, dahi tamo ti inaplaya matrabaho. Iso adi ka ko magreklamo. Nabayag kaya managayem mo ni Manang Lisa, Manang Karen. Awan, apay ka di. Awan, nadama ko lang. Ungayam, nabayag ka din nga adda dita counter? Wan, apay nadamag mo ti kasta, Manang. Ako awan, nadamag ko lang. Naimbag man, awan ti mapukpukaw a collection no kasta. Ha? Oy, ibagakan ka dayto Ngam datala ang ti makamo. Anya? Amok namin ti ugali ni Lisa, no may papan iti kwarta. Naalis to dayjay. Kasta ka di? Iso siguro ano maminsan kat masyur ti koleksyon. Ay nasaya tayong bagam dayta. Iti kasta, si putak dagiti gargaraw na. Anya, kasta tinakunagan ka ni Karen. Well sir, iso siguro ano maminsan kat agkurang ti koleksyon tayo. Pacheck mat gaputan na bayag damat nga gamam mo. Iso anas ka na pangkin tayo dahil sa sir. Narigaten. Katwan na. No kasta nga rod, ibagakan ni Mona. Iti kasta, sukatan na ni Lisa ije counter. Anya, kasta timbaga ni Karen, lakay. Wan, imbaga na kano dahi ta ka ni Jun. Anya, Iso ano maminsan short ti koleksyon tayo. Ngamin, adamat gayan ti sana nasayat nga ugali ni Lisa no may papaniti kwarta. anya. Iso apangkan tayo no pudno dahi ta. Iti kasta, sukatamon ni Lisa ije counter. Narigatan. Apay akas tamat ang aramidam, Karen. Ha? Nakadkadlaw adakas ti apal mo ni Lisa agayem mo. Iso akas ta, ti bagbagam. Kat pudno mat, atidog ti ima dayjay. Nang runa no kwarta ti pagsasaritaan. Anya? Napanaknakam ka di dayta? Tapno dayta ti ibagam iti bosyo? Ay na, Karen.
Nilisa lang arudan tinang tulong kan ka tapno maadaan ka iti trabaho. Ita, iso pa iti tadaalam iti mismo abusyo. Basta, jak kayat ti ugali na. Ha? Kunam lan asino. Kunam no iso ti akin kukwa iti restaurant. Baon a baon. Lisa, manipo din ton bigat. Tumulong kan nga ag-serve kadagiti makan. Ha? Siya kunti agyan iti counter. Sige, ma'am. Awan parikot iti dayta. Nasaya at no kasta. Mabit lang, Lisa. Adda na kay baga kada kami may papani ti ukalim. Ha? Anyat kaya tiyo sawan, madam? No sa anak ngagbidot, iso siguro ano maminsan kat masyo short ti collection tayo. Gapukan ka. Anya? Kas itinakunak. Adda na kay baga kada kami. Iso manipo din ton bigat. Ag-serve kalangan iti makan. Karen, adda ka nun ang ibagakan ni madam. Kastamat din ka ni sir. Saan ka nun nasaya at ti ugalik no maipapan iti kwarta? Ha? Kasta ka di? Ala, asino ngay nga ta? Ay, Jack mo, Mari. Ay na, nabayagan nga agtrab-trabaho ak kadakwada. Ngam, italaas to eh. Ah? Ngam, ayos lang. Sana parikot kanyak dayta. Tawan mo't kinapudno na. Agtrabaho ak kiti tinasayaan. Ipakita kadakwada saan apudno ti ibagbagada kontra kanyak. Anya? Pampanunutak nga mga no ni bakla tinang ibagay ti daychay. Tamanipod pa idi. Kaya't natagyan iti counter. Ngam, saan nga imanugot ni madam? Kasta ka di? Wan. Ngam, narigat mo ti basta agito dulatan. Iso baybay akon. Jonah, nasayata nagranata ita. Day off ngamin ni Karen. Isong awan. Kaya't ka man nakasarita. Ah? May papanitian niya manang Lisa? May papaniti na ibaga ni Madam mo na kanyak. Ha? Kinapuno na. Iso nga imbaga na at tumulong aklangan nga ag-serve iti makan. Tanda ka no nakaibaga kan kuha na asan ang nasaya at ti ugalik. No may papaniti kwarta. Agpudno ka man kanyak. Sika ka diti nang ibaga kada madam. Saan nakagumurakan ka? No bilang taaklo nam ti kinapudno. Kaya't kula maamuan. Manang Lisa, sana siyak. Iti uray ka ano man, tsak marami dayta. Ha? Kinapudno na. Amok no asino tinakaibagay iti dayta. Gapota na sa una matla kanya. Anyat kaya't mo asawen. Kato ni manang Karen tinagapo na dayta azao. Anya? Wen, siyaktiin mo na nang ibagaan na. Aklo na ka nagbidutak met gapota na mati Ang kalpasan ti manungal daw. Napanunot ko asan apud no. Gapota madlaw kumatkan ka akayat mo nga ipanagna kada madam. Asan apud no ti ibagbagada maipapankan ka. Nasaya at tasimangpat kan Karen. Karen! Awanan kay tibain. Lipatan mo nga agkumarita. Ni, apay, anya ti basol ko. Di ka man naging didi. Agasam, si ka lang arudan ti tinulungak. Tapno maadaan ka iti trabaho. Ngamita, dadailan nak pa iti boss tayo. Ha? Ita, amukon na si ka tinang ibaga kadakwada nga atidug ti imak no maipapaniti kwarta. Dito isango ni boss, ibagam kadakwada, panagnagam no pudno timbagam. Ah? Ay, kwa. Ay, namari, pakawanan na ko, ma. Awan pa managnag ko. Naaramid ko la dayta, gapo iti apal ko kan ka. Anya, mismo ako marem, pagaramidam iti saan anasayat. Gapulaang iti apal mo kan kuana. Anya, klas iti panagpampanunod dayta. Aklunak nga damat bidot ko. Gaputa na mati ak adagos. Ngam na ipanagnak ni Lisa asaan apod no, dagiti pamadakas mo kan kuana. Pasensya kayon, ma'am. Aklo na, bidot ko ti amin. Lisa, pasensya ka kuman kanyak. Ma'am, Pakawanan nakman. Kastamat ni Seryo. Gaputan na mati kami adagos kadagiti imbagbaga day chay a babae.
Sana nasakit tinakam ko. Gaputa ang mukmat nga awan kinapudno dagi jeng imbagbagana. Talagang awan aramid ko akasta, madam. Wan, amumi dayta. Tanapanagnakan min gapo iti kinabayag mo. No apay anamati kami at agos iti imbagbaga je kumarem. Gapo iti dakas nga apal nakan ka. Kumpurmila ditan timbagbaga nakan ka apam madakas. Asaan met apod no. Ala, at titisweldom Karen, ala emon. Agyaman aksay. Pasensya ka ngam nagsaritaan mi kani Mamyo amaudin nga aldaw mo ita daytoy dito restaurant, ha? Sir, kasapulak ti trabaho. Pangasiyo ko didak ikatan. Pasensya kan, ngam saan mi akayat ti trabahador akasken ka. Adadaelem ti padam ataw. Sabay ko tamawatan nak, ha? Sir, Nilisakit din at imawan kada kami ti dadaelan. Idinto ta kabarbaro ka laeng. Sa may sa, isupay tinangisarakan ka dito eh. Mala, sapay kumata makaamiris ka. Anya, inikat da ka manan iti trabahom? wan lakay. Siguro, gapo manan iti saan anasaya at nga ugalim kan aramid mo. Kasta lang rudon ti makagapo. No apay nga inikat da ka edi iti sigod at trabahom. Gapo iti kinalaing mo amang dadal iti padam ataw. Ngamita, inulit mo manan? Agbababawi ang kiti naramid ko lakay. Uray agbabawi ka tanalpasan ti amin. Naramid mo. Anya nga ita, awan man ang trabahom. Lakay. May kadwadaytan nga naramid mo. Sapay kumatag nakam kamutan. Pagyamanam, no adapay mayat ang mangawat kan kang agtrabaho. Gapo iti kastang o agalim. Oh, anya, naawat ka kadi tinapanam ang nagaplayan? Saan nga rod lakay? Doon a restaurant tinapanak. Ngamuray may sa. Awan nang awat kanya. Daytan tibagbagakan ka. No saan mo kumaan nagaramidan ni Lisa iti saan anasayat? Nalambit nga agingga ita. Ket adda ka pay lang agtrab-trabaho ijay. Oscar, Ay ket aganos ka ah. Anya nga rot. Inaramid mo mut data. Titakderam. Ni, si kamot gayam ti masabat ko, Karen. Lisa, Danta ni di ka na ilasin Apay nga akas lang imisit kamutan. Saan ka na napudaw kasi ti sikod? Papanham, apay nga daymot mabang kito. ko, mapanak ijay ayan da tata istong. Inak makisak ka. Makisagsak ka kaitan? Di mat kadurman mo di ti kasta trabaho? Pudno dayta. Ngam gapot ang awanan ti mayat ang mangawat kanyak nagtrabaho. Iso nga awanan ti choice ko. Anya? Mabisinan dagiti anak ko no sa anak nagtrabaho, Mare. Iso anas kan nga agano sa. Basit mat ngamin ti sweldo nila kay ko. Ay, Anya ngay nga rod. Kat sapay kuma takabayatan ti panagsakam. Maamiris mo dagiti bidot mo. Wan, Mare. Naamiris kon dayta. Kinapudno na. Mababain ako na kan ka. Gapo iti naaramid ko. Nala, bye-bye amon day jay mare. Lipatan mo tinapalabas. Tinapatag, nakaamiris kan. Amin nga ramidam, adda katukad na. Kat no kayat mo nasaya at to ti pagtungpalam, nasaya at matngarod, ti aramidam. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. Ensurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.
Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Ay, pangaldawan, ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw baka. Idirabi ay nagsidatay tituyaw. Itay bigat tuyo manan. Sa ita tuyo manan. Ayun na yun tikas tuy abya. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko ang nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sana palay, no ited na, ikagumatang iti si Daan Takarnay. Ha? Ano yung kalangan iya tersina da Jewel, ta umutang kapayla iti si Daan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sa anak agumatang baro. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi lang. Apaman nga itad at itangdan ni tatam aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Daan, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo Ngayon pangasyaw, saan ko mga bayag ti utang yawan? Bayadan mi la adagaws. Mabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Anya, imay imutang ni nanaro na iti karne ko na. May itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang aruden kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Ah, Amo mat anagrigat asingirin dagi di atat tao? Ha? ingka rin naman bayadan naman la adagos. Oho. Mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan. Saan mo ida apapautangan? Pangaasim ha? Ay na tata, pasensya kay lakuman. Jak pa'y lama itititangdan nyo ita. Tani na delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan Anya nga road. Di kay madanagan tata. Apaman ang makaypawit nila kay ko. Ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan Awan parikot iti daytay, Lina. Agyaman nak tata. Nanang, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod anak ko? Inawagak itay ngam ko na namatasan kanupay ang makapanaw iti trabaho na. Ada kano isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, jak pa'y maitid titangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo nanak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Na, imaya, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kat saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awang pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan yung adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang ang tata. Amo yung mat na istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare. Anyat gatangam. Ay kwa, sana ka gumatang mare. Anya ngay nga rod. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay ngamin ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ano, ikan kamare. Ngamne, pangaasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamatin ni Elena titangdan ko nagkaalay ti pagbasuraan da.
Ah, Tapno mabayada kon dya utang taakar na ititersay na da jewel kanina. ay, wad nga ron lakay. Ay, Ang mga nuan yan tumanon, tiyag kakadakas nga ibaga dagi dyan nga ag-asawa, narigataan. nagkabuak ijay itay bigat. Napanak nakisarita nga makapungtot ni Nina. Kasta ka day. Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne, mano nga aldangon tinapalabas? Ngam apay ngay, awan matan ni tataramon nga umay agbayan. Saan da pa nagbayad? Saan pa'y nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan. Ngam aging gaita, awan matan. Una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita nga ma, nagrigat da singiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damit na nagbayad. Ala, bayam. Siyak to ti mapan agsingir ijay balayda. Oh, anya nga ay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka Nina. Awan pa ti kwarta may. Anya nga dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kay ton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tutundak dagi jay nga agasawa. May, apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro dayta imot mo apapel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Ha? Bareng agbayad dan. Ay, boy. Gusto dayta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Oy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie, Adda ka din inanang mo ija balayo? adda. Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Uwan, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakkan ka ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng ti utang nyo di store da Nina. Ay, unay mo ni Marinena. Kaslay tarayak mo't di utang ko. Hindi kayo utangan inton sa marano. Ang mga i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron. Mapanak man ijay da tatamaramon. Ha? Inak ito titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko ijay store. Umay kuman ito titangdan nyo, tataramon. Oh, atoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti terse na da jewel kanina. Ha? Da ito'y lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsingir. Hanggang di mi naitid at awang kwarta, may. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay katwan na, tapno agbayad dan. Kat si kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kayat ang mainayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Atoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti day ngay naramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa lang ron, no kasya ti aramiden na. Bye-bye ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramiden.
Talaga gayang maimpos mo, dagiti nagan may nakautang ka na. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaanatiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, wala yan. Iso abayadan yung ti utang nyo. Tapno ikatak tinaga nyo iti Facebook. Nagpasita nagatan. Gamkas dyan ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din. Apay nga ita kailangan nanang? Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Tsak kayatan ti mapan gumatang iji terse na damari nena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala nanang. Nasaysayat pa eh. Ustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka kat asidaglang matiterse na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Aya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatin ti mapan gumatang ijay isturdan na. ha. Masair la ang tiriknak no mapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda ng asawa. Ay na nagbangsitan dagiti karga ti ref, bakit? Nag-expire sa amatan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo manlaw? Tiyan niya. Kuno awanan na pulos ti umay gumatgatang dito tirsina. Ha? Bakit? Saan na saya ati inaramid mo apan nangipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita, nadadahil amin nalako ta. An-muntang ida kita, dakilalugi ah. Wan nga rod lakay. Gusto ka. Saan anasaya at jenaramid ko? Naamiris ko matlaang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit, awan ko matinadadaal alako ta. Ken, mapalpalabas ko pa, dananarona. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ni, si kamot kayam day ta kumare. Bigbigat mo't nga da ka dito igit ti kalsada ngagpupur. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire alako mi. Nag-expire? Wan mare, gaputan na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapo iti naramid ko. Ha? Gapo iti panangipost ko kadag iti nagnaga nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbaga. Ala, lipatan mo na ijay mare. Kat pasensya mo't no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak anasakita na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipata kon, tanaka-amiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agim matgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyaw manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan Tapno at damat la pag-purchase ko itilako.